Nok, ijo kada timpal-timpal né, Nok. Kada istilah laung ijo ya ngorang mai ring sini, sing dekat-dekat. Itu nih ngorang ya mai, mat sing teka-teka. Ah, oke. Bawa telepon, Mbak, telepon. Lo pada ngomong mulai, nang sakit ngomong mulai, nang. Weh, minum nih. Kejak telu ke dini, Di? Adi mara cing ngenah, Di. Buat tengok, buat gelah ngajak telu kan. Bedek cuma kemel, enggak, enggak, enggak. Mak mie mak nasi usahan, Ci. Nah, nah, jadi mak betul, Cek. Enggak, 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 enggak. Nen orto nih, Ci. Enggak. Usahan di pekan ini kena ora. Cek lagi cek aja kurang, Ci, jano. Oh, nok raga terus uyut aja kurang raga, nok. Nah, bawa di sosmed tepuk kurang ngai status pedih-pedih gitu, dot bubar. Di Facebook tepuk sih, dok. Oh. Betul. Lagi bubar kan tepuk raga-raga sing bani komen. Nah, engken sebenarnya tuh, sing adi otang melah-melah, malu jak kurang tuh, pesing bejak udik-udik celai, gitu. Tadi urin raga, yan masalah moné selesaikan dengan secara baik-baik. Sing kita carana. Ah, selesaikan dengan cara baik-baik, dok. Do bedik-bedik, bawa nagih bubar, bedik-bedik. Liu nagih pes manten apa kaden. Yan dadi urin raga masalah monto, do sampai ambil kene kati cerai. Betul, do. Ambil jalan ane kene. Ane luwung. Ane luwung. Pasti raga bedik-bedik bubar, bedik-bedik cerai. Jelek senar tuh, sing itu nah. Benar, jelek. Raga sebagai timpal, ngorin benar-benar kan. Ada yang senang benar, ngorin yang jelek-jelek. Nah, engken sebenarnya masalahnya tuh, Gus. Adi jak bisa sebilang wai, mia kan, dia jak kurang. Engken sih men sebilang wai, sebilang peteng kan ke kafe kan kurang wak, Ci. Ukuran ci minum di kafe nyen sing. Apa uliane demen karaoke? Ada bisa, sing itu nyen. Sing. Yeh, sing. Minum sing, karaoke sing. Kurang wak nak polos, Ci. Yang gitu, apa mana lain kurang ke kafe? Aja, napa alih kurang ci ke kafe? Eh, Ci, minum nih, Ci, minum nih. Wah, ini nih. Apa sebenarnya uyut ci apa alih kurang ci ke kafe? Nak kene sebenar, nak kene sebenar. Nah, engken sebenar. Nah, engken sebenar malah, nah. Kurang wak sebenar nak alih wak ke kafe.